Sudah ada sini, jangan. Pindah poin. 35. Tekanan seng ada. Hah? Tekanan seng ada. Susah. Jadi kalau beta di depan, mau nunggu begini. Cuma tekanannya kurang. Ini boleh, dia batang besar. Makanya dia tekanan lebih bagus tuh. Ini kah ini? Nih. Nah, itu dia. Itu yang betul. Ya. Edi, sir. Hah? Iyo. Kami terima. 39 poin. 33. Sama. 40 poin. 33. Boleh seng lari. Ya. Hei, dah. 1 kilo lagi. Ada napas. Pindah poin. Poin. Ada napas. Ya. Aduh. Terima kasih.